erlaabt, da giff ech Iech bieden, Plaz ze huelen. Iech alleguerte mol e ganz, ganz grousse Merci ze soen, datt Der de Choix getraff hutt, fir heihinner ze kommen bei deem gudde Wieder. Et hätt een sech ganz vill aner angenehm Saache kënne virstellen. A mir sinn awer frou, datt Der trotzdem de Wee heihinner fonnt hutt. An da giff ech och direkt eise Partner Merci soen, den Trifolion, an och fir d'Féierung vum Trifolion, der Musekschoul, och fir d'Féierung, déi gemaach ginn ass, an dann eise Geschäftsverband an och eise Syndicat, mat deene mer och iwwert d'ganz Joer vill zesumme schaffen. Dat ass e längere Prozess. Hei ass e bëssen den Ofschloss dovunner. Mir haten en Tourismusworkshop, mir haten e Biergerworkshop, wou vill, vill Ideeë gesammelt gi sinn. An haut wollte mer e kuerzen, wierklech nëmmen e kuerzen Debriefing maachen. Dat, also d'Iddien ass nach vill méi, déi musse verdéift ginn, musse kucken, wat mer kënnen ëmsetzen, wat mer kënnen kuerzfristeg, mëttelfristeg oder laangfristeg ëmsetzen, muss een dat esou gesinn. An eng Informatioun wollt ech nach lass ginn, Dir gesitt, datt d'Kameraen hei sinn. Mir haten dee letzte Biergerforum hate mer ganz digital gemaach, well d'Pandemie war. A mir woussten net, solle mer et maachen, solle mer et net maachen. Du hu mer dee gestreamt a mir waren eigentlech ganz positiv, wéi vill Leit awer dann trotzdeem dorobber zeréckgegraff hunn. Hu mir gesot, okay, dann, mir si jo frou, datt mer kënnen erëm zesummekommen, awer mir géifen awer trotzdem opzéien, also opzeechnen. An dann hunn déi Leit, déi den Owend eppes aneschters decidéiert hunn ze maachen, déi hunn awer dann d'Méiglechkeet, dat awer dann nozekucken. Dofir, da wësst Der dat, oder Dir kënnt et och selwer eng Kéier nokucken, datt et net vergiess gëtt. An mir hunn letztendlech hu mer ganz gutt Erfahrung gemaach als Gemeng, och am Gemengerot. Mir si jo scho méi länger Zäit umgaang, och eis Gemengerotssëtzungen opzezeechnen. Am Ufank hu mer gemengt, just wéinst der Pandemie, Dat war noutwenneg, well Leit net konnten dinner goen. A mir hunn dat awer elo bäibehalen. A mir stelle fest, datt, ech ginn och heiansdo vu Leit ugeschwat, datt Leit déi Gemengerotssëtzunge kucken, wou ech ganz iwwerrascht sinn, well dat ass heiansdo laangootmeg. Awer mir erreechen eigentlech doduercher méi Leit iwwert deen dote Medium, wéi wéi mer fréier, wéi mer, wéi mer d'Sëtzungen einfach nëmmen ouni Opzeechnung haten, si ganz seele Bierger an de Gemengerot komm, fir, fir, fir do nozelauschteren. A wa se esou zu deem Zäitpunkt, wou se Zäit hunn doheem, dat eng Kéier kënne kucken oder nëmmen en Deel kucken, dann ass dat eng gutt Saach. Voilà, dat gesot, géif ech soen, fänke mer un. Merci. Gutt, villmools Merci. Dann stellen ech mech ganz kuerz vir. Mäin Numm ass Jean-Claude Zeimet an ech si vu Spatial Foresight, dat ass e Consulting-Büro. A mir hunn am Prinzip déi Workshoppe konzipéiert, duerchgeféiert an nobereet. An wat Der dohanne gesitt, ech empfeelen Iech dat och nach eng Kéier dann unzekucken, well et erkläert sech da villäicht besser, fir Iech eng Kéier ganz kuerz ze soen, wat mer gemaach hunn. Mir hunn am November d'lescht Joer mam Schäfferot a mat Acteuren aus dem Tourismusberäich en hallwen Dag Workshop gehat, wou mer entlang vun der oder iwwert d'Crazy Eight Method ugelehnt sech schaffe gedong hunn e ganze Mëtteg, fir Iddien ze entwéckelen entlaang deene grousse Sailen Begegnungsraum, Kultur a Shopping, fir Iddien am Beräich Tourismus ze entwéckelen. Do sinn der eng ganz Rei zesummekomm a si hu sech dunn op 23 Top-Iddien beziehungsweis Top-Theme gëeenegt. Déi Themen, déi hu mir matgeholl, déi hu mir nach eng Kéier opgeschafft an am Prinzip Iddiziedelen dozou entwéckelt an nei Kategorien opgemaach. An dat war dann Attraktiounen fir Iechternach, den ëffentleche Raum zu Iechternach, Mobilitéit zu Iechternach a Kultur a Geschicht zu Iechternach. An déi Iddisblieder, déi waren am Fong geholl dofir geduecht, fir am Biergerworkshop de Bierger Iddie mat op de Wee ze ginn, wa se dann hir Kaart, hir Stadkaart vun Iechternach entwéckelen. An Dir gesitt dann och, mir haten dräi Gruppen, et sinn dräi Kaarte vun Iechternach entwéckelt ginn. Si haten de grouse Plang do leien an all Grupp huet am Prinzip hir Virstellung vun Iechternach als Bierger an als Tourist entwéckelt a gekuckt, wou kéint een Iechternach méi attraktiv maache fir de Bierger a fir den Tourist. Déi Iddien hu mir erëm matgeholl, déi hu mir erëm dann ugegliddert un dat, un déi 23 Top-Themen, déi aus dem éischte Workshop ausgeschafft gi sinn. An alles zesummen gesitt Der dann an deene Word Clouds. Also Dir gesitt, et sinn immens vill Iddien zesummegedroe ginn an deenen zwee Workshoppen. An haut den Owend gesitt Der op där Kaart hei op dëser Säit. en Zesummeschnëtt dovun. Dat ass nëmmen e Brochdeel vun deem, wat un Iddien erauskomm ass, wat een zu Iechternach kinnt maachen, wat machbar wier, wat vläicht eng Iddi kinnt sinn. An do huele mir Iech elo mat op de Wee. Dat heescht, mir hunn eng Auswiel getraff vun all deenen Iddien, déi zesummekomm sinn. A mir ginn och haut den Owend genau déi Beräicher duerch, Begéignungsraum zu Iechternach, Kultur zu Iechternach a Shopping zu Iechternach. An Dir gesitt, All Kéiers op der Kaart, wou mer eis beweegen. A mir fänke ganz einfach mam Begéignungsraum zu Iechternach un. A wou kann een dann am beschten zu Iechternach maachen, virun allem bei dësem Wieder? Um Séi. Voilà. An da kucke mer emol, also dat wat mer elo kucken, sinn eenzel Iddien, déi opgegraff gi sinn oder déi ausgeschafft gi sinn an deene Workshoppen. Dat ass wierklech just nëmmen e Brochdeel un Iddien. Also mir hunn der e puer erausgesicht, wou mer gesot hunn, déi stelle mer haut den Owend dem Schäfferot zur Diskussioun an da kënne se sech dozou äusseren a soen, wéi et dann zu Iechternach an deem Beräich ausgesäit. Mee ech, wéi gesot, mir ginn einfach elo op de Séi, well ech menge mir wären alleguerten elo ganz gären do. D'Wieder wär elo wahrscheinlech genau passend. An da froen ech Iech, Här Wengler, wéi wär et mat enger oppe Schwämm um Séi? Voilà, lo weess ech, wat ech vergiess hunn ze soen. Dat do ass dem Ben Scheuer säin Dossier. De Ben sollt hei sinn an ech sollt de Ben entschëllegen. E war nämlech, hat haut e schwieregen Zänndokter-Rendez-vous an en huet gesot, e wär wierklech net an der Verfassung fir ze kommen. Voilà, also ech wäert da elo dem Ben säin, säin Dossier, dat ass säin Dada an hien huet vill doranner geschafft. Effektiv eng oppe Schwämm. Mir hunn elo 4 Joer hannerteneen hu mer Waasserprouwe maache geloss an déi Waasserprouwen, déi mussen e gewësse Qualitéit hunn, fir eben als ëffentlech europäesch Badegewässer ausgezeechent ze ginn an dat hu mer erreecht. Dat heescht, vun der Qualitéit hier ass dat kee Problem. Mir hunn awer nach net, mir sinn awer, déi Lëscht ass jo elo presentéiert gi viru kuerzem, mir sinn nach net do dropper, do, mir, mir waarden nach op, op de letzte Go a mir fänken dat elo lues un, also net direkt alles fäerdeg, well do, esou wéi mir eis et virstellen, dat gëtt a verschidde Phasen gëtt dat gemaach, dat heescht déi, do sinn och fir, fir Bergen, fir vum Ufer an d'Waasser ze goen, do muss Sand dra geluecht ginn. Dat sinn Aarbechten, do muss eng vun enger gewësser Envergure, wou eng Soumissioun muss gemaach ginn. Dat kréie mer alles fir dëse Summer net net hin. Wat mer elo gemaach hunn, dat ass e Ponton bestallt, deen op d'Insel, wou de grénge Schapp ass, wou dohinner kënnt. Dat ass och méi einfach, well dat ass och nach Zone de loisirs. Well et ass net alles an der Zone loisirs, am neie PAG ass dat ëmklasséiert. Mir hunn och e bësse Zone verte, an d'Zone verte gi mer net, well do brauche mer ëmmer eng Geneemegung vum Environnement, wat méi schwierig ass. Mee iwwer d'Zone de loisirs, dat heescht iwwer do wou elo d'Pëdaloe stinn, d'Pëdaloen déi gi geréckelt, déi ginn a Richtung déi aner Säit geréckelt a bleiwen op der Insel, mee net méi do. An d'Badegewässer ass do wou mer elo ausgebaggert hunn, dat ass tëschent deenen zwou Inselen, an da kënne mer vun do aus iwwert dee Ponton eragoen. Dat hoffe mer, wéi gesot, datt mer dat dëse Summer schonn hikréien, iergendwéi eng Kéier am Laf vum Summer. A wéi gesot, mir loossen dat lues ugoen, well mir maachen och net extra vill Reklamm derfir, well soss gi mir iwwerlaf. Mir mussen dat jo och iergendwéi geréieren. Do kommen, do riskéiere vill Leit ze kommen, wann d'Wieder gutt ass, an dat gëtt och mat den Infrastrukturen, och mat de Parkplazen an esou weider. Mee d'Badegewässer oder, oder d'Plage um Séi, dat kënnt. Fir déi, déi dir vläicht net éischter an d'Waasser ginn, mee vläicht éischter ronderëm wëllen sech beweegen a Fitness maachen, wéi gesäit dann domadder aus? Jo, mir haten, also um Séi hu mer elo relativ vill gemaach, muss ee soen. Mir hunn d'Entréessituatioun nei gemaach. Ech muss och soen, de Séi ass e bëssen opgedeelt ginn an deen, deen, deen Deel, deen zum Harzbësch ass, deen e bësse méi roueg belooss ass, an deen anere wou d'Jugendherberg ass, wou e bësse, bësse méi, bësse méi Action ass, wou och d'Spillplaz ass, den, den, de Volley, Volleyball, de Beachvolleyball. Dat ass e bëssen déi Idee. An dunn hate mer och effektiv iwwer e. e Fitnesspark nogeduecht an op der, Dir wësst, datt mer och op der, op der Gare umgaang sinn, dee ganze Masterplang Gare, déi nei Schoul, mir sinn elo umgaang mat der, mam Parkhaus a mat der Heizzentral an do ass eis opgefall, datt mer elo eng Plaz do hunn, wou net méi, net méi vill, tëschent der Heizzentral am, am Parkhaus, wou eng Plaz ass, wou et eigentlech net méi geet, fir och nach Autoen hinzesetzen. An do hu mer, do war d'Idee komm, fir do op déi doer Plaz grad, dat ass, dat ass och grad do, wou d'Vëlosweeër. Vun Dikrech komme laanscht d'Sauer, laanscht d'Promenade an op där doer Plaz esou e klenge Fitnesspark ze maachen an och eng Plaz, wou se mat de Vëlo kënne stoe bleiwen, raschten an dann eben och e Fitnessparcours ze maachen. An et muss och net alles um Séi konzentréiert sinn, soudatt mer dann e bësse bei der Sauer, beim Park och déi dote Méiglechkeet hunn. An dat ass geplangt, dat misst och relativ kuerzfristeg kommen. Op alle Fall géif ech Iech uroden, herno nach eng Kéier d'Plakat ze kucken, de Begéignungsraum. Et stinn nach ganz aner Iddien drop, wat een um Séi kinnt maachen. Also et ware ganz kreativ Iddien op alle Fall derbäi. Mee déi do zwou, déi si mer elo op alle Fall zréckbehale ginn. Mee wou Der elo scho sot, Park, sprange mer einfach emol vum Séi an de Park. Wéi gesäit et do aus? Do war eng grouss Iddi, fir e grousse Picknick ze maachen. An zwar wou Bierger an Touristen zesumme Picknick maachen, laanscht d'Sauer. Dat ass op méi wéi enger Plaz erëmkomm, souzesoen. Dat wär eigentlech immens flott, wann ech als Tourist op Iechternach kommen, fir einfach mol d'Leit vun Iechternach och kennenzeléieren an net nëmmen ze kucken, wat et do gëtt, mee dann wierklech och Iechternach aneschters kennenzeléieren, nämlech duerch déi Leit, déi do liewen. Jo, dat ass eng ganz spannend Idee an dat ass e bëssen ähnlech wéi eist Bréckefest entstanen ass, wat sech scho e bëssen etabléiert huet, wou mer mat den däitschen Nopere maachen. Firwat net eppes Ähnleches zu engem aneren Zäitpunkt am Park ze maachen? De Park ass ideal, deen huet ganz vill ganz flott Plazen, wou een och, wann am décke Summer, wou een och eigentlech ganz kill do sëtzt, well e Schiet bitt. Dat kënnt een, ech kënnt eis dat ganz gutt virstellen, eventuell mat, mat lokale Restaurateuren zesummen ze, esou eppes ze maachen. Mir hunn, mir hunn eng am, am Stadtmarketing eng, eng Projektgruppe Belebung des öffentlichen Raums. Dat wär sécher eng Idee, fir dat do ze maachen. An wann do Leit interesséiert sënn, fir un där doer Idee ze schaffen, da soll ee sech do mellen. An dat ass, dat ass, dat ass duerchaus eng Idee, déi kéint, déi ee kinnt konkretiséieren, jo. An déi grenzt eigentlech, fannen ech, e bëssen un dat un, wat et zumindest eng Persoun zu Iechternach scho mécht. Dat ass e Projet Sou schmaacht Iechternach, den Här Bermes, deen Leit mat op de Wee hëlt, fir ze soen, Iechternach aneschters kennenzeléieren, wat am Prinzip esou en ähnleche Prinzip ass, just am méi klengen. An do weess ech, Madame Leisen, wou sidd Der? Do. Do. Dat duerchaus engersäits esou Iddien vun der Gemeng ënnerstëtzt ginn an duerchaus de Stadtmarketing natierlech och ëmmer oppen Oueren huet fir esou Iddien, wann een dat wëll weiderbréngen. Also mir ware begeeschtert. Also dat ass effektiv eng, eng, eng Initiativ vum, vum Steve Bermes. Hien ass mat der Idee komm an et ass natierlech flott, wann, wann esou ee Ideeën huet. Dat ass, hu mer natierlech ënner, ënnerstëtzt, esou gutt wéi et kann. An hien huet och vill Succès domatter. Dat ass och, dat ass, dat ass net nëmme fir d'Touristen, esouguer fir, fir Iechternach ass dat doten interessant. An hien, hien huet sech do e flotte Programm ausgeschafft. E war virdrun hei an ass awer elo leider huet e misse fortgoen. Mee esou, esou Ideeën, dat ass natierlech, natierlech ganz flott, fir, fir, fir e bëssen Ofwiesslung ze hunn, jo. Wär natierlech och flott gewiescht, wann en eis herno mat op den Tour geholl hätt. Ja, genau. Mee wa mer weider nach am Park sinn, also esou Picknick am Park, dat war effektiv e ganz grousst Thema. A gläichzäiteg ass awer gesot ginn, na ja, wat am Park awer och feelt, ass, wann ech dann einfach esou spadséiere ginn, engersäits als deen, deen zu Iechternach wunnt, awer vläicht och als Tourist, ass d'Muppewiss. Dat wär eppes, wat immens flott wier am Park. Jo, fir eng Muppewiss muss natierlech e bësse, bësse Plaz hunn. Mir hunn eng, eng relativ grouss Muppewiss elo um, um Séi agezeimt oder dohinner gesat an déi gëtt ganz gutt benotzt. Do hu mer ganz gutt Echoen, do sinn vill Leit, déi dohinner ginn. Déi, déi war e bësse verstoppt, muss een et wëssen, mee elo hu mer och e Schëld gemaach, dat ass direkt an der Entrée vum Séi, lénks an Richtung Kanner, Kannerspillplaz geet oder Réimer, Réimermusée. Geet, do, do ass déi, déi Muppewiss an déi huet vill Succès. Am Park ass et, mengen ech, vun der Plaz hier e bësse méi schwierig, ne, fir, fir, fir esou en, en Déngen ofzegrenzen. Wa mer eng, eng, wa mer eng gutt Plaz fannen oder wann een eng Idee huet, hei do ass eventuell eng gutt Plaz, da kann een sech ganz gären ukucken. Also, dat ass definitiv ass dat e Wonsch vu Leit, déi, déi Hënn hunn, datt se kënne mat hirem Hond an sech higoen an deen mol fräi lafe loossen an si sëtzen sech dohinner an den Hond kann sech defouléieren. Dat ass Also ech denken, et war virun allem och eng Iddi fir Leit, déi da vläicht net bis op de Séi mam Hond kënne lafen. Also et gëtt jo och duerchaus Leit, déi en Hond hunn, déi vläicht net bis op de Séi kënne goen an dann awer zumindest och d'Méiglechkeet hunn, am Park den Hond an der Muppewis lafen ze loossen. Also si haten et net um Plang net genau agezeechent. Mir haten zwar diskutéiert, wéi ech, wéi ech bei hinnen um Dësch laanscht gaange sinn, souzesoen. Dat ass hinnen och e bësse schwéier gefall. Mir hu gesot, dat misst awer machbar sinn. Also ech denke, wann een déi Leit nach eng Kéier giff froen, déi hätte bestëmmt déi eng oder aner Iddi. Voilà. An. Ech maachen elo en immense Sprong vum Park méi an den Zentrum, mee mir bleiwen iergendwéi am florale Beräich. Eng Fro, déi och opkomm ass, war, Wéi gesäit et aus mat méi Blummen an Iechternach? Et ass momentan scheinbar e bësse méi trist ze soen, kinnt een net erëm sou eppes hunn wéi Iechternach erbléit? Jo, muss een, muss een dat elo e bëssen ofweien. Also ech mengen, iwwerall do, wou et méiglech ass, d'Entréesituatiounen op den Haupt, op de Stroossen, do ass eis, eisen, eise Fierschter, dee mat eisem, mat engem eisem Service vun, vun de, vun de Gäertner sech ganz, ganz vill Méi mécht. An mir kréien och ganz, ganz vill positiv Feedback, wat mir eng flott Blumme planzen an den Entréeë vun Iechternach stoen hunn. Effektiv, mee wann een an de, op d'Maartplaz kënnt, an den Zentrum, do ass dat op eemol e bësse méi, e bësse méi dënn. Mir haten an der Zäit, war dat esou e bëssen de Stolz vun, vun den, den, den Leit, déi op der Maartplaz gewunnt hunn. Ech gesinn de Kalte Georges, dee war ëmmer Motivator do derbäi, fir datt jiddwereen seng, seng Jardinière mat, mat, mat Blummen hat an ganz oft an der selwechter Faarf. Do ginn et schéi Fotoen och d'ailleurs, ne? An dat ass, dat ass e bëssen, dat ass e bëssen an de Vergiess komm. An dat hu mer och d'letzt Joer erëm opgegraff. Do hu mer jo dee Concours gemaach, dee Blummewettbewerb Iechternach erbléit. Dat hat net, nach net deen, dee grousse Succès, mee ëmmerhin, d'Leit hunn, et hunn awer eng Rëtsch Leit matgemaach an hunn och gesot, okay, mir, mir wëllen awer och gär déi Leit priméieren, déi, déi sech do Méi gemaach hunn. An déi mat, déi matgemaach hunn, déi waren awer ganz frou. An duerfir hu mer, widderhuele mer dat och dëst Joer, datt dat an, datt dat, jo, e bëssen esou en Konkurrenz, e positiv Konkurrenzdenke gëtt, also ech, ech wëll méi, ech wëll hei dem Noper d'Blummen, ech wëll och gär Blummen hunn, datt mer e bësse méi an déi do, déi doten, an deen dote Geescht kommen. An dat, dat lancéiere mer och elo dëst Joer. An ech mengen, dat ass extrem wichteg an och flott. Dat, dat mécht de Leit Freed. Dat ass den, mir hunn e schéine Patrimoine architectural, e schéine Steen, awer mat enger, mat enger Blumm derbäi ass dat nach méi schéin. Mee Dir hutt et elo grad op de Punkt bruet, well Der gesot hutt, virun allem op der Maartplaz. Bleiwe mer direkt emol do, wa mer zu Iechternach zu Fouss ënnerwee sinn. Eppes, wou eng ganz Rei sech dru gestéiert huet, souzesoen, Firwat fueren ëmmer nach Autoen iwwer d'Maartplaz? Kinnt een déi net einfach mol zoumaachen a soen, déi gehéiert de Bierger an den Touristen an déi ass net méi fir den Auto? A wéi gesäit et iwwerhaapt mat Shared Space, also dat ass jo eigentlech zumindest och an aneren Uertschaften a Stied hei zu Lëtzebuerg e grousst Thema a gëtt iwwerall weider ugeluecht, wéi gesäit et hei zu Iechternach mat esou Saachen aus? Also do schwätzt Der mir aus der Séil oder Dir rennt oppe Paarten an. Also ech si wierklech. Är Bierger hu se opgerannt, net ech. Jo, mä dann déi Leit, déi dat do soen, ech sinn en, ech sinn e wierklech e fervente Fan dovunner, wann d'Maartplaz giff wierklech eng, eng Fussgängerzon ginn, carrément Fussgängerzon. Also Shared Space, dat ass en, en, en Zwëscheschrëtt, dat ass sécher eng Verbesserung wéi, wéi, wéi guer net. Wat mer elo emol gemaach hunn, Dat ass doduerch, datt mer de Sens unique gemaach hunn, hu mer eigentlech nëmme méi hallef esou vill Autoen, déi iwwer d'Maartplaz fueren. Soss sinn der duebel esou vill gefuer. Déi eng hunn sech opgereegt derwéinst, déi aner fannen et gutt. Dat ass leider, dat ass ëmmer esou, wann een eppes mécht, dat ass jo ni jiddwereen, deen dat gutt fënnt. Mee doduerch hu mer och gläichzäiteg e bësse Parkplazen no beim Zentrum kritt. Mee dat ass Ech perséinlech wär frou, wa mer guer keen Auto iwwert d'Maartplaz misste fuere loossen. Dat geet awer leider elo nach net, well well mer eis Voie de délestage, dat heescht dee ganze Bypass Morgenstern iwwer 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 d'Raum an da mat mat der Rue Schali, well dat nach nach net steet. Dat heescht, mir kréien Mir kréien de ganzen Duerchsaz vum Trafic packt déi Strooss esou wéi se elo ass an och mat där Kräizung nach net. An da misst dat och ëmklasséiert ginn, well dat Ament ass et elo eng national Strooss, dat muss een dann zeréckklasséieren an ëmklasséieren. An dat ass an deem ganzen, an deem ganze Prozess vun der Voie de délestage ass dat dran. Wann dat ass, dann kann een definitiv eng Kéier driwwer nodenke fir fir d'Maartplaz ganz autofräi ze maachen. Mee et muss ee wëssen, mir hunn Vill Duerchgangsverkéier an Iechternach. Wa mer eng Strooss zoumaachen, da kritt déi aner Strooss automatesch méi. Also mir maachen net jiddweree glécklech domatter. Dat ass ëmmer de Bémol bei all deene Verkéierssaachen. Ok, wéi, wéi konkret, also ech weess, Dir hutt jo gesot, also dat ass e Prozess, deen nach laang, laang geet, mee wann Dir och nach sot, datt Der eigentlech och éischter derfir sidd, da gesäit et wuel dann éischter esou aus, wéi wann et iergendwann eng Kéier géif kommen. Jo, jo, also ech mengen. Mëttelfristeg. Ech géif éischter mëttelfristeg soen, well also mir si jo elo an d'Ausschreiwung gaang wat vun der éischter Phas vun der Voie de délestage, dat heescht déi ganz Dénge vun der Benediktinerstrooss an do wäert Ponts et Chaussées, dat ass e Staatsprojet, déi wäert elo am Hierscht do ufänken. Also dat heescht, esou séier wéi Ponts et Chaussées do mat hirem Projet weiderkommen, et sinn 3 Phasen, kënne mir dat dann, kënne mir dat dann och maachen. Also, awer trotzdem éischter mëttelfristeg, jo. Also e bësse Gedold an dann iergendwann eng Kéier wäert et wahrscheinlech dann eng ginn. Mee wa mer do derbäi sinn, also dat war am Prinzip esou déi, déi grouss Iddi ze soen, dat ass flott fir de Foussgänger an den, den zweete Volet, dat war Iechternach um Vëlo. Wéi ges-, also wat bemängelt ginn ass, ass dat et wéineg Park, Plaze fir de Vëlo gëtt. Also et gëtt zwar wahrscheinlech och net genuch Parkplaze fir den Auto, mee dat war, ass eigentlech guer net weider thematiséiert ginn am Workshop, komescherweis. Also et war wierklech d'Fro, wéi gesäit et aus mat Parkplaze fir de Vëlo? Dat ass ganz richtig. Mir haten eng Kéier domat ugefaangen, Vëlosstänneren an Iechternach ze setzen, awer net genuch. Mir hunn och, mir hu jo ugefaangen och elo e bëssen eng Miwweléierung vun Iechternach selwer ze designen. Mir hunn mat den Infosdeelen hu mer ugefaangen. Elo kommen Bänken an da kommen Dreckseemeren an et sinn och Vëlosstänner. Also dat e bëssen uniform ass an engem, dass alles dat Holz vun hei a mat deem Cortenstol, wéi Der elo déi Steele gesinn hutt, dat ass, dat alles en eenheetlecht Bild ass. Dat, dat soll, dat ass och an der Planung relativ kuerzfristeg. Mee wat elo ganz, wat den Optrag eraus ass, dat ass eng M-Box, Op bei der bei der Gare beim Cactus, ne, déi déi dat kennen d'Leit, déi mat de Vëloen ënnerwee sinn, wou een säi Vëlo ka sécher of ofspären. Leit, déi mam Vëlo bis bei de bis bei de Bus fueren a vun do aus op op d'Schaff oder ëmgekéiert. An do si mer frou, datt mer elo endlech deen Optrag erausginn hunn. War am Budget, den Optrag ass eraus. Dat ass also dat ass wierklech elo ganz kuerzfristeg. An da schwätze mer vun puer Wochen oder Méint bis déi mBox do ass. Dat ass eng gréisser Plaz fir fir Vëloen ofzesetzen, mee dat eleng geet net duer. Mir mussen och am Stadzentrum méi Vëlosstänneren hunn, wou een iwwerall ka Vëloen ofsetzen. Jo, well do erënneren ech mech, also do ass virun allem ugeschwat ginn, wierklech d'Maartplaz och, fir der do nach derbäi ze hunn an dann am Park an och um Séi. Absolut, dat ass richteg, jo. Voilà. A gläichzäiteg ass awer mat de feelende Parkplazen och d'Signalisatioun vum Vëlo am Prinzip bemängelt ginn, ze soen, déi ass net ausräichend an et ass eigentlech net ëmmer ganz evident, fir zu Iechternach mam Vëlo ënnerwee ze sinn. Dat ass richtig. Mir sinn, mir si gutt ugeschnidden un national Vëlosweeër an déi 3 Richtungen, Dikrech, Waasserbëlleg oder an d'Stad. Mee dann, wann een an de Stadkär kënnt, iergendwann eng Kéier, ass een dann als Vëlo mat dem normale Verkéier konfrontéiert. Mir hunn do effektiv dat net net getrennt, nach net getrennt. Mir haten scho länger Zäit eng Kéier eng Etüd maache gelooss, déi awer och net méi à jour ass. Mir hunn awer elo enk en neien Optrag erausginn vum Planungsbüro, fir dat unzepassen. Déi Etüd, déi mir schonn eng Kéier gemaach haten, mee awer do sinn och Recommandatioune komm aus eise Kommissiounen, aus eiser Mobilitéitskommissioun. A mir hunn elo den nächste Mount eng Reunioun mat alle deenen, deenen zwou Kommissiounen, déi sech mat deem Thema befaasst hunn, mat dem Planungsbüro an de Schäfferot, wou mer eis zesummesëtzen a kucken, ob dat, wat mer elo wëllen maachen, ëmsetzen, ob dat dat Richtegt ass. Well dat war e bëssen esou bemängelt ginn, do war eppes geplangt ginn an do waren déi eng an déi aner Kommissioun, déi gesot hunn, dat ass zwar esou geplangt, mee dat ass net, net glécklech esou. An elo si mer op deem Déng, datt mer, dat ass an 3 Wochen, also no der, no der Schoulvakanz, wou mer dann déi Reunioun hunn a wou mer Kick-off maachen a wou mer, wou mer dann dat doten endlech finaliséieren an dann och ëmsetze wäerten, jo. Tiptop. Souwäit zum Begegnungsraum zu Iechternach. Mee mir bleiwen awer am Zentrum. Jo, mee elo ass de Ben fäerdeg, elo schwätzen ech. Jo, gutt. Da begréissen ech Iech elo nach eng Kéier, Här Wengler. Mir hunn am Prinzip elo de Beräich vum Begegnungsraum of. Also eng Kéier kuerz ugerass, fir ze soen, dat waren esou Themen, déi beschwat gi sinn. Gi mer weider, e Schrëtt weider zum Beräich Shopping. Deen ass am éischte Workshop definitiv vill méi intensiv diskutéiert gi gewiescht, well en als eng grouss Sail vum Tourismus och gezielt gëtt. Mir haten en explizit als Shopping net am zweete Biergerworkshop, ass awer duerchaus och ganz staark zur Sprooch komm, ouni dat dat als Themeberäich mat eraginn ass. An ee ganz groussen Deel ass drëms gaangen, an Dir gesitt dat och, wann Der Iech herno déi 3 Stadkaarten ukuckt vun Iechternach, et war ee Grupp derbäi, dee sech ganz, wierklech ganz intensiv mam Maart zu Iechternach beschäftegt huet a ganz vill Iddien entwéckelt och huet, wéi een de Maart zu Iechternach kéint nei beliewen, oppeppen, méi attraktiv esouwuel fir de Bierger wéi och fir den Tourist maachen. Lo weess ech net, ob ech Iech soll scho virgräifen mat e puer Iddien, mee zum Beispill ass et do drëms gaangen, et kinnten zum Beispill Feststänn och ginn, soudatt d'Leit, déi Maart maachen, net ëmmer musse fir d'éischt alleguerten d'Stänn opbauen, fir dat et vill méi schnell geet an et manner Opwand ass an et eigentlech dann och vill méi attraktiv wier. Oder dat een e Maart huet, deen zum Deel iwwerdaacht ass, dat deen dann och, wann et reent, problemlos kinnt stattfannen. Oder ob ee villäicht kinnt mat undenken, dat ee gegebenfalls kleng Buttiker huet, déi dann och um Maart mat deelhuelen an déi awer villäicht dann hire Buttik gegebenfalls, jee nodeems wat an der Marquise eng Kéier kënnt, vläicht do mat dra sinn. Also et war ganz wäiträichend Iddien mat derbäi, wat ee kinnt um Maart maachen. Wat gesitt Der vir? Jo, dat ass e ganz grousst, grouss Feld. Awer ech wëll och nach eng Kéier ënnersträichen, an dofir sinn ech och frou, datt de Geschäftsverband hei mat derbäi ass, datt Iechternach Iechternach ass, wuel duerch d'Kultur, wéinst der Kultur, wéinst dem Willibrord, dem ganze Patrimoine, dat ass sécher, mee d'Liewen an Iechternach, dat ass, dat ass, dat sinn eis Geschäfter mat, mat den Horescasbetriber an, an dann eben den, den Tourist. Dat sinn déi dräi, déi dräi Sailen an déi sinn extrem, extrem wichteg an dat wëll ech och nach eng Kéier ënnersträichen an, an och soen, datt de stationären Eenzelhandel eng ganz schwiereg Zäit huet, net nëmmen duerch d'Pandemie, mee och duerch d'Pandemie, mee awer einfach, datt eis Akafsverhale sech verännert huet duerch den E-Commerce an d'Grande Surfacen an datt de stationären Eenzelhandel et extrem, extrem schwéier huet. An dat ass, dat ass, si mir scho laang eis bewosst a mir versichen wierklech esou gutt wéi méiglech als Gemeng mam Geschäftsverband esou gutt wéi méiglech si ze ënnerstëtzen, an hinnen ze hëllefen. Dat wollt ech einfach elo eng Kéier ganz kloer gesot hunn, well dat ass mer, dat ass mer extrem wichteg. Ech vergläichen, wann ech aner, aner Uertschafte vun der Gréisst vun Iechternach oder nach méi grouss gesinn, déi sti bei wäitem net esou gutt do. Dofir sinn ech immens frou, datt mer, datt mer deen Tissu économique mat, mat deene villen, jo, klenge Betriber, Geschäfter nach hunn. Elo, d'Idee war vum Maart, also Maart, mir hunn, mir hu regelméisseg Mäert, mee wat, wat feelt, dat ass wierklech esou de regionalen, de Maart oder den, wou, wou regional Produkte, mir hunn dat och scho probéiert, och an der Vergaangenheet, dat ass heiansdo schwiereg, fir déi, fir déi heihinner ze kréien. Et ass och gesot ginn vun, vun Owesmäert oder méi laang, also no Feierowendmaart ze maachen. Mir hunn een, ee Veräin, deen dat all Joers e ganz groussen esou en, esou e Maart organiséiert am, am Park, wat extrem gudde Succès huet. An et kënnt ech duerchaus virstellen, zu engem aneren Zäitpunkt och nach ähnlech esou en Angebot ze maachen. Also wann do wann do d'Produzenten oder déi Maartleit oder ween och ëmmer deen e Stand wëll maachen, wann déi, wann déi dat wëlle maachen, mir géifen dat ganz gären ënnerstëtzen. Ech fannen déi Idee ganz flott. Dat ass och, dat wär och en, och eventuell e Projet fir d'Belebung des, des öffentlichen Raums mat, mat der, Mat der fixer Installatioun oder mat de fixe Maartstänn, dat ass, wa mer de Problem vun der Logistik hikréien, well dat ass jo net, dat ass jo dann och iwwert sech ofstellen, stockéieren an dann dohinner setzen an opzeriichten, wa mer dee Problem iergendwéi géife geléist kréien. Mir hunn dat jo eigentlech gemaach mat eise Chrëschtchaleten. Do hate mer e Veräin, deen dat gemaach hat, deen dat opgehalen huet. Hu mer, si mer, ech frou, datt eisen, nee, elo wollt ech soen eise Syndikat, dat ass net richteg, eis 1001 Stären asbl an sech, déi de Chrëschtmaart organiséieren, datt déi sech dorëms gekëmmert hunn. Dat heescht, datt mir als Gemeng déi Chaleten, déi ProActif a sech gebaut hat an och ëmmer verlount hat, datt mir déi konnten opkafen an datt awer ee Veräin, deen sech drëms këmmert, fir se opzeriichten, ewechzehuelen an och ze stockéieren. An doduerch hu mer dat assuréiert, datt mer eben och als, als Iechternach e Chrëschtmaart hunn, deen eng gewësse Qualitéit huet, well doduerch, duerch déi, duerch déi Stänn gesäit dat all uniform aus. Mir haten dëst Joer, oder also letzt, letzte Chrëschtmaart hate mer emol eng Kéier op enger anerer Plaz, covidbedéngt a Krack, muss ee kucken, ob der, verschidden hunn et ganz, ganz flott fonnt, net op der Maartplaz, well mer einfach a Kack d'Méiglechkeet hate fir eben dee Covidcheck ze maachen. Op der Maartplaz wier dat ganz, ganz schwiereg gewiescht, well immens vill Accès dozou gewiescht wären. An dofir war dat, dat wär, dat ass eng, ee Beispill, do hu mer, do hu mer et hikritt. Dat si méi grouss Stänn. Wahrscheinlech ass, ass et och méiglech eppes do ze fannen. Wann do een, och do een eng Idee huet oder wa mer e bësse kreativ sinn, ass dat sécherlech eng, eng Saach, wat, wat, wat e flotten Event kinnt ginn. Definitiv. Ech giff dann eng Kéier gär op dat zréckkommen, wat Der gesot hutt mat regional an lokale Produiten. Also do war schonn wierklech de Wonsch do, gesot, dat feelt eis. Also et feelt eis iergendwou eng Plaz, wou ee regional a lokal akafe kann, also Produiten, déi da wierklech och aus der, aus der Géigend sinn. Woubäi et natierlech och gläichzäiteg da gewosst war, datt et net onbedéngt ëmmer einfach ass an och interessant ass villäicht fir e klenge Produzent e gesamte Buttik an Iechternach ze hunn an ze soen, bon, wann ech e klenge Produzent sinn, wat hunn ech do u Rendement? Mee dunn ass déi Iddi weider diskutéiert ginn ze soen, kinnt et net e Regio-Buttik ginn, wou een am Prinzip ënnerschiddlech Produzenten huet, déi hir Saachen do kënnen ubidden, soudatt een da wierklech e Buttik huet, wou een, okay, dat do, dat kënnt alles hei aus der Géigend a wat een och aneschters kinnt opmaachen, och am Sënn vun Tourismus ze soen, wat jo dann och fir den Tourist eigentlech immens interessant kéint sinn, ze soen, dat do si Saachen, wann s dat dote keefs a mathëls, dann hues d'eppes wierklech aus der Regioun Iechternach. Dat ass absolut richtig. Dat ass genau dat, wat, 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 wat ech och sichen. Wann ech iergendwann an d'Vakanz ginn, da kucken ech iergendwéi, sichen ech genau dat doten ze fannen. Dat feelt definitiv hei. Ech menge mir hunn, mir hunn am Kader vum, vum LEADER gouf et, ass, ass déi, déi regional Produzenten aus dem Mëllerdall, Sënn se kreéiert ginn. Do hate mer och leaderméisseg hu mer och en extra Stand mat kaf, fir datt si op d'Mäert gaange sinn. An et war och eng Kéier d'Idee, fir datt si géifen e Buttik maachen. Also wann, wann, soubal si dat dote wëlle maachen, do ënnerstëtze mir 100 Prozent. Do ass just ee klenge Problem, do waren ech an enger anerer Gemeng, hate se och dat probéiert an do wollt eng Gemeng hinnen dat gratis zur Verfügung stellen, an do ass dunn direkt gesot ginn, dat ass Concurrence déloyale, ne. Deen een, dee muss Loyer bezuelen, deen do kritt dat fir näischt, ne. Dat ass, dat ass dann delikat. Mir hätten, mir hätten dat och ganz gär gemaach, awer do muss een oppassen, datt een dat och geneemegt kritt oder net, datt iergend en, de Ministère de l'Économie war dat nämlech, dee gesot huet, dat do kënnt Dir, dat kënnt Dir net maachen, ne. Dat ass awer definitiv, et wär immens flott an et wär wünschenswäert, wa mer, wa mer esou e Buttik hätten mat, mat regionale Produkten, definitiv. Wär flott. Jo, well apropos Buttik, also dat nächst Thema poppt elo um Schierm wahrscheinlech op, D'Buttiker zu Iechternach stinn zu engem ganze groussen Deel eidel. An dee Mësstand ass am Prinzip am éischte Workshop schonn zur Sprooch komm, ze soen, wat maache mer géint de Leerstand, mir mussen iergendwéi eppes fannen. D'Foussgängerzon ass einfach ze eidel. An am zweete Workshop ass dat, am Biergerworkshop ass dat och opkomm, ze soen, Firwat stinn déi Buttiker eidel? Firwat gëtt do net iergendeppes dra gemaach, sief et e Pop-up, sief et eng Galerie, déi dann iergendwéi eng Zäit laang just nëmmen do ass? Oder eng eng aner Iddi war ze soen, firwat net en Escape Room eng Zäit laang dran ze hunn, also dann wierklech eppes vill méi Modernes ze hunn, wat dann eben halt zumindest deen dee Buttik eng Zäit laang belieft an dat et net eidel steet. Dat ass ganz richtig, dat ass absolut richtig. Leider si mir als Gemeng net Proprietär vun deene Geschäfter. Ech sinn awer versichen regelméisseg mat de Leit Kontakt opzehuelen, mat deene wou ech weess, wou e Proprietär ass, an ze froen. Ech froen ëmmer erëm no, wat bass de gewëlles mat dengem Geschäft ze maachen. Ganz, ech fannen dat flott, esou Pop-up-Léisungen, wann een een do ass, deen dat wëll maachen, ganz gären. Also wat ech versichen dann ze vermëttelen, wann ech ee weess, dee dee bei mech kënnt, hei ech giff dat do gäre maachen, ech hunn awer kee Lokal, da versichen ech dee mat dem Proprietär zesummenzebréngen. Awer letztendlech muss de Proprietär domat d'accord sinn. An et sinn, et sënn leider eng eng Rëtsch Proprietären, jo, déi net ganz dynamesch sinn oder déi et vläicht net brauchen oder ech weess et net. Ech muss éierlech soen, ech sinn heiansdo e bëssen, bëssen ratlos, ech weess net méi, wat ech, wat ech ka maachen. Awer wann do iergendeen eppes weess, wou iergendee wëll beweegen oder bougéieren, also bei mir lafe verschidde Saachen zesummen, Informatiounen, an ech géif ganz gären do vermëttelen. Mir probéieren, mir hunn zwar, mir hunn zwar elo ugefaangen als Gemeng mol dat eent oder anert Gebai ze kafen fir Wunnengen, wéinst, wéinst dem Logement social ganz sécher, well mer do och e Problem hunn. Awer a verschiddene Stroossen hei an Iechternach ass et esou, seet d'Bautereglement, datt um Rez-de-chaussée, do dierfe keng Wunnenge sinn, do musse Commercë sinn. An do hu mer och effektiv een Haus hu mer kaf op der Maartplaz. An do, do, wat elo eist ass, do, do beméie mir eis op jidde Fall drëms, fir datt do, do ass nach Commerce dran, mee wann dat eng Kéier eidel giff stoen, datt da erëm schnell eppes giff drakommen. Also mir, mir hëllefe ganz gären de Proprietären, a wéi gesot, do ass een e bësse limitéiert trotzdem. Den. Also esou Gedanken, déi mir do opkënnt, wann ech un déi Diskussiounen denken, déi am Workshop waren, kéint et net vläicht och sinn, datt do vläicht ganz oft net genuch Wëssen doriwwer do ass, wat e Pop-up ass oder wat e kinnt bewierken oder wat dat vläicht och fir e Mehrwert fir déi Zäit fir Iechternach ass, wou en do ass, wou vläicht och Proprietären einfach missten driwwer opgekläert ginn. An vläicht och einfach mol eng Kéier Iddien presentéiert kréien, fir ze soen, esou kinnt dat ausgesinn an dat kinns de mat dengem eidele Buttik maachen. Bon, wou vläicht och heiansdo d'Virstellungskraaft wierklech feelt, wat dat am Eenzelne kinnt sinn. An dann och wierklech dee Schrëtt weider dann ze denken, ze soen, dat ass jo am Prinzip da flott fir jiddwereen, well ech mengen, jiddwereen, deen zu Iechternach wunnt, huet natierlech eppes vun enger belieftener Foussgängerzon, géif ech mengen. Ganz, sinn ech ganz bei Iech. Mee esou als Iddi villäicht fir mat op de Wee. Jo. Mee déi nämmlecht Fro ass eben halt och komm bei den, bei den, den Horeca-Betriber. Also dat war ganz, dat ass, dat ass och laang diskutéiert ginn, ze soen, wat hin, wat opgefall ass, wat feelt, ass ganz oft flexibel Auerzäite bei de Restauranten, datt d'Restauranten net onbedéngt déi Auerzäiten op sinn, wa Leit, déi zum Beispill de Mëllerdall Trail maachen oder esou, zeréckkommen an Honger hunn, da fannen déi näischt fir z'iessen. An esou eben halt och ze soen, Iesszäiten hu sech villäicht an eisen Zäiten verännert an 't ass net méi moies um 8 a mëttes um 12 an owes um hallwer 7, mee iergendwéi ass Iessen méi oder manner quasi de ganzen Dag do an et D'Angebot ass éischter reduzéiert. An do war esou déi Fro, Wat kann een dogéint maachen? Am Prinzip kann Der jo kengem virschreiwen, wéini e säi Restaurant mécht, opmécht oder wat en, wat e presentéiert. Mee d'Fro ass natierlech, Wat kann eng Gemeng villäicht ënnerstëtzend doranner maachen, fir Restaurateure mat op dee Wee ze kréien, dat nach eng Kéier ze iwwerdenken? Also mir sinn an der nämmlechter Logik wéi beim Pop-up, ze soen, Wéi kann ech e Restaurateur villäicht dozou mat op de Wee kréien, nach eng Kéier iwwer Auerzäiten nozedenken an och villäicht iwwer d'Produktpalett, déi ech ubidden. Jo, ech gesinn et elo, wat d'Restauranten ubelaangt, elo net grad esou negativ. Also mir hunn awer relativ, no der Iwwerschwemmung hu mer nach ëmmer deen een anere Restaurant, deen nach net erëm op ass, dat ass richteg, mee mir hunn e relativ breet Angebot wat d'Restauranten ubelaangt an och och wat d'Palett ubelaangt. Dat muss ech awer soen. Also et si ganz vill Leit, déi ganz oft hei op Iechternach, sief et mëttes oder owes iesse kommen. Mee et ass ganz richteg, wéi Der sot, datt zu bestëmmtenen Zäitpunkten, mee do fänkt awer och un, muss ech soen, do sinn awer och verschiddener, déi déi de ganzen Dag iwwer eppes zerwéieren. Net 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 déi ganz Kaart, mee zumindest eng eng Klengegkeet. Respektiv mir hunn och Cafetieren, wou een och quasi de ganzen Dag eppes, eppes z'iesse kritt. Mee natierlech, mir haten dat schonn, mir hate mat, mat dem de Bon, Bon Appetit Aktioun hate mer e bësse versicht, e bësse mat, mat den Horesca-s-Betriber déi e bëssen ze motivéieren, fir e bësse och e bësse méi, méi dynamesch. Dat ass, dat ass, dat ass e bësse schwiereg. Zort Leit. Et sinn och schwiereg Betriber, muss ech ganz éierlech soen. Dat ass, dat ass net evident an dat ass och, dat ass och personalintensiv. Och dat dierf een net, net verkennen. An do ass, sinn och eng Gesetzgebung, déi, déi et heiansdo ganz schwiereg mécht, esou en, esou e Betrib, deen letztendlech wäit iwwer 12 Stonnen erausgeet, oder 8, wäit iwwer 8 Stonnen erausgeet, an 8 Stonnen ass e normalen en Aarbechtsdag, an dann ass, ass dat, ass dat problematesch. Ech verstinn, ech verstinn en, en e Restaurateur, dee mir seet, hei ech, ech kann nëmmen dat dote. Mee awer ech, et sinn awer verschiddener, déi, déi wierklech elo ufänke kreativ ze ginn an och, muss een duerch, an der, an der Pandemiezäit hunn och vill och dee ganzen Home Service gemaach, wou een konnt bestellen an déi hunn, verschiddener hunn och bäibehalen. Ech mengen, do ass awer elo en Ëmdenke komm. Mee mir kucken awer schonn, wa mer iergendeng eng gutt Idee hunn, mat, mat, mat de Restaurateure fir esou Themewochen ze maachen oder eben, oder mir effektiv, dat ass e bëssen eise Besoin, wann hei am Trifolion beispillsweis iergendwéi eng, eng, eng Manifestatioun ass, wou wierklech vill Public ass an Jo, déi, wann déi gären ëm 10 Auer eppes iesse goen, an, an dann, da fannen, dat ass, dat ass e bëssen de sprangende Punkt. An do versiche mer och effektiv mam Trifolion, hate mer och scho mol Kontakt geholl mat deem engen anere Restaurateur, fir do esou en Aart Sponsoring ze maachen, fir ze soen, okay, hei, mir kommen, mir verkafen en Ticket mat engem Owesiessen. An da, da weess deen och am Virfeld, okay, deen doten Owend, do hunn ech 20 Leit, an dann, da lount dat sech och, da kann deen sech och preparéieren. Wann dat esou sporadesch ass, ass dat, ass dat heiansdo e bësse méi schwiereg. Mee vläicht kéint Dir se och gewanne fir de Picknick. Genau, dat, genau, dat ass och eng gutt Idee. Hunn ech mech elo grad gefrot, well ech geduecht elo, eigentlech kéint een déi zwou Iddien och matenee verbannen, ze soen, wann Der souwisou de grousse Picknick maacht am Park mat den Touristen a mat de Bierger, da kann een d'Restaurateure mat Sécherheet och abannen. Ok, da géif ech soen, Dir hutt am Prinzip Är zwee, zwou grouss Sailen zimlech gutt gemeeschtert. Dann géife mer un déi drëtt goen, dann ass et elo un Iech, Här Marques. Mir beweegen eis weider duerch Iechternach, an zwar gi mer elo op de kulturellen Deel vun Iechternach an. Och d'Kultur ass zimlech intensiv diskutéiert ginn, wat een alles zu Iechternach maache kinnt, wat et un Iddie gëtt. Also wéi gesot, ech invitéieren Iech och do nach eng Kéier, kuckt Iech roueg déi Wuert oder Wierderwolleken un, wat un Iddien alles komm ass. Also et geet vu bis. Also ech denken, Dir kritt ganz vill wäertvoll Iddie mat, wou Der weider kënnt dru schaffen. Do war Eng Saach, wann ech kulturell zu Fouss an Iechternach ënnerwee sinn, an do war, ech muss elo ganz éierlech gestoen, do war ech ee Moment e bëssen iwwerfuerdert, well ech net, well ech net direkt wosst, wat gemengt war. Dat war e Kulturwee zu Iechternach, wou ech du gemengt hunn, ma gëtt et deen dann net schonn? Absolut richteg, dee gëtt et schonn. Awer ech komme just op dat éischt zréck, wat Der elo gesot hutt. Also ech war an deenen Workshoppen och derbäi. An gitt Iech roueg déi Sproochwolleken eng Kéier ukucken, well do sti ganz vill aner Informatiounen, déi mer hei elo den Owend net beschwat hunn, obwuel de Ben an den Yves elo scho vill gesot hunn, stinn do wesentlech vill méi qualitativ Infoen, déi awer derwäert sinn, eng Kéier ervirzehiewen. Awer de Kulturwee gëtt et, an ech kucken op den Här Kaltuer, deen huet ganz grouss Meritten fir dee Wee, well dee Wee gëtt et schonn an deen huet eng ganz schéi Wuerzel. An do hate mer och mam Här Kaltuer e bësse gekuckt, majo, wat, wat hänkt et dann, dann, datt et elo dann, datt et net weidergeet oder datt ee sech dann e bësse verluer fillt. An, mee dat ass, well, well vill och geännert ass hei zu Iechternach. Et si verschidde Stroossen, wou een dann net méi weess, okay, wéi, a wéi eng Richtung ginn ech da elo, wann, wann d'Auto elo dës Richtung ginn, wéi, wéi orientéieren ech ech mech nees? Et sinn verschidde Plaquetten, déi einfach feelen. Et sinn verschidde Saachen, déi, déi duerch Vandalismus leider och, och einfach net méi gutt sinn an a wou mir dann am, am Schäfferot och domadder konfrontéiert gi waren a mer soten, okay, anstatt elo e bëssen ze flécken an hei e bëssen ze flécken, komm mir ginn eis eng eng Strategie fir deem Kulturwee eng eng bon en neie Fokus ze ginn. An dat hu mer och säit puer Méint an an engem ganz liewegen Aarbechtsgrupp probéiert ze maachen, wou mir wierklech dann och sur place waren a och gekuckt, wat kéint een dann dann hei hei nach maachen. An do probéiere mer net just am Schäfferot driwwer ze schwätzen, mee mat eise Leit, déi am Terrain schaffen, och ze och ze kucken, wéi wéi kréien si och eng aner Sensibilitéit dofir, fir dass fir dass eeben esou e Kulturwee och besser erhale gëtt. Da muss een awer och passen, dass dass d'Kultur iergendswéi un dës Zäit ugepasst gëtt. An dofir hu mir déi déi Sailen, déi déi ëmmer méi op opkommen hei zu Iechternach, dass mer och déi dee Kulturwee och do integréiert kréien, fir dass fir dass e méi digital gëtt, fir dass een och mam Handy vläicht, wann een dann net méi esou weess, okay, a wéi eng Richtung geet et dann, mee dass een de Plang vläicht am Handy huet an an dass een eben un déi Kultur ukënnt an dass ee sech manner verléiert fillt, well där hu mer vill, déi dann zréck an den Tourisoffice kommen a soen, ah dee war e bëssen ze laang oder ech hu mech do net méi erëmfonnt. An do hu mir och gesot, okay, mee da probéiere mer e bësse méi klengen ze maachen, well mir hunn och vill Dagestouristen, déi just e puer Stonnen hei sinn an déi net vläicht Zäit hunn, fir wierklech 3, 4 Stonnen hei ronderëm Iechternach ze goen, mee dann an enger Stonn déi wichteg Saache wëlle gesinn a wou mir dann gekuckt hunn, okay, wat, wat ass da méiglech an. an enger Stonn oder an enger décker Stonn, wat, wat kann een dann do matginn? An dass een dann vläicht e Flyer, en aktualiséierte Flyer matgeet, wou, wou, wou dann déi Geschicht vun Iechternach méi aktualiséiert gëtt an virun allem, dass, dass en Tourist ophält an da seet, okay, dat war e schéine Kulturwee an do kommen ech gären zréck. Ok, dat ass am Prinzip eng Erweiderung beziehungsweise eng Verkierzung vun deem aktuellen a bestoenden. Wann Der sot, zum Beispill eben halt dann och, wann ech dann dee kuerze wëll maachen, déi Saachen, déi dann eben halt dann interessant sinn zu Iechternach, déi ech onbedéngt sollt kucke goen, ginn ech dervun aus, ech kucken elo grad op d'Basilika, déi aner Säit ass déi wahrscheinlech mat derbäi, mee ech ginn dervun aus, wat zwee, zwou grouss Saachen, déi ëmmer erëm genannt gi sinn, also virun allem am zweete Workshop och, dat war d'Orangerie an de Pavillon. Firwat däerfe mer net eran a firwat kënne mer net iergendwéi emol heiansdo eppes dodranner maachen? Wisou däerfe mer déi zwee Gebaier just vu bausse kucken? Leider gehéiert d'Orangerie eis net. Also mir sinn zwar ganz gären do, mee et gehéiert eis net. An natierlech ass dat e fantastesche Kader, och mat deem Gaart, deen do ass, kéint ee vill, vill méi maachen. Mir hunn och, also dat neit Gesetz ass jo duerchkomm, wou mir dann Hochzäiten op aner Plaze kéinte feieren. Ma dat wär déi bescht Plaz Dofir, fir dann Receptiounen ze maachen, kéint een wierklech an der fräier Loft dat maachen, awer dat, dat muss ee wierklech soen, dass dat eis, eise Gebai net ass. Awer ech denken, dass awer d'Demande vläicht do ass, fir, fir d'Gebaier dann awer méi ze entdecken a vläicht an enger Journée du patrimoine dann einfach bei Bâtiments public ufreet an einfach seet, hei, mir wëllen, mir wëlle gär eran oder mir hunn eng grouss Demande vun eise Bierger, déi, déi wëlle erakommen an dann vläicht och Leit ronderëm froen, hei, voilà, deen Dag ass, ass, ass eng Journée du patrimoine, d'Diere sinn op, da kënnt Der och d'Orangerie kucken, Backstage e bëssen vun, vun deem Ganzen an dat wär sécherlech eng, eng, eng gutt Saach. Ech denken, d'Fro, déi, déi am Workshop eben halt och war, war, ob esou Gedanken am Schäfferot diskutéiert ginn an ob versicht gëtt, genau dat doten ze maachen, se opzekréien. Well, bon, et war, et war scho gewosst, datt et eben halt Bâtiment public ass, mee wou ee sech eben halt da seet, Wisou hält den, den, de Stat am Prinzip dann do d'Hand driwwer an déi däerfen decidéieren, ob mir am Prinzip als Iechternacher do eran däerfen oder net. An ech mengen, do war ganz kloer esou déi Fro, wéi wäit diskutéiert de Schäfferot dann och oder ass e mam, mat Bâtiment public an der Diskussioun, fir eben halt ze kucken, wat do machbar ass an wéi ee sech villäicht, zumindest wéi Dir elo gesot hutt, an eenzelne Fäll heiansdo kinnt eenegen. An wär et zum Beispill eemol am Joer, dat ee seet, eemol am Joer si se op, fir dat jiddweree se ka kucke goen. An ech denken och mat deenen neie Labelen oder mat deenen neie Präisser, déi een dann Iechternach kritt wéinst senger Kultur, wéi elo den European Heritage Label, dee elo ganz rezent un eis attribuéiert ginn ass, ass wichteg, dass mer eis a Fro stellen an dass mer eis soen, okay, et ass net alles selbstverständlech, komm, komm mer huelen eis déi Zäit elo, wou mer, wou mer eeben nees mat eiser Kultur konfrontéiert ginn, fir eebe sech déi richteg Fro ze stellen an, an, an ze soen, okay, wat ass, wat ass dann nach machbar, och wann et eis net gehéiert, mee mir sinn awer an engem enke Kontakt mat hinnen, da komm mer notzen deen, fir vläicht aner Projeten draus ze maachen, déi dann e bësse méi lieweg sinn. Zum Beispill? Zum Beispill eben déi Journée, awer net just op engem Dag am Joer, mee dass dass ee vläicht vill méi oft mécht, mat aner Eventer, déi een da mat eis kéint kombinéieren. Stéchwuert Eventer, well et ass am Prinzip do, wou mer wou mer elo hikommen, esou wat vill geschwat ginn ass a wou vill Iddien opkomm sinn, ass wat Also ech mengen, mir sëtzen am passende Gebai dozou. Wat kann een am Beräich vun Events, Konscht a Klengkonscht zu Iechternach weiderhi maachen, villäicht nach méi maachen? Also et geschitt jo schonn immens vill zu Iechternach an et sinn trotzdem nach ganz vill Iddien derbäi komm, esou wat een nach kéint maachen oder och wat een erëm beliewe kinnt. Ee groussen Deel war, firwat gëtt et net nees méi Concerten duerch Iechternach op ënnerschiddleche Plazen, net nëmmen op der Maartplaz. Déi kinnte jo och zum Beispill virum Pavillon sinn oder et kinnt och an der Réimervilla ee sinn an dat d'Genren einfach zimlech ënnerschiddlech sinn, datt et net ëmmer deen nämmlechte Genre u Musek ass, deen also dat och ënnerschiddlech Generatioune vläicht ugeschwat ginn a vläicht een dann och doduerch aner Musek kenneléiert. Dat dat war zum Beispill een oder dat een kleng Kënschtler huet, déi duerch d'Stad ginn an op ënnerschiddleche Plazen hir hiert Kënne weisen oder hir Attraktioune weisen, sou dat een Iechternach zumindest an deene Joreszäite wéi elo einfach doduerch e bësse méi nach belieft. Also trotz all deem grousse Kulturprogramm, deen et scho gëtt, si ganz vill kleng sou Saachen nach derbäi gewiescht, sou, ech nennen et elo mol Alldagskultur an Alldagsklengkonscht, déi wou ech net onbedéngt elo an den Theater dofir ginn, mee déi ech a mengem Alldag iergendwou matkréien. Absolut richteg. A mir hunn och déi grouss Chance, esou gutt Partneren hei zu Iechternach ze hunn. Ech kucke elo op den Trifolien, wou mer hei sitzen, awer och eng Musekschoul, wou extrem héichwäerteg, qualitativ Musek produzéiert gëtt. An et ass wichteg, dass déi och erauskënnt. An do hutt Der Recht, also mir hu grouss Festivalen, wou dann d'Leit hei am Genoss vun där Kultur kommen, och hei am Haus. Mee et ass eebe gesot ginn, okay, mee Iechternach ass esou schéin, komm mer probéieren dat e bësse méi erauszekréien. An et ass vum Dënzel geschwat ginn. Ech hat och rezent mat eisem Syndicat geschwat, eeben ze kucken, okay, wat ass dann nach méiglech, wou kënne mer, wou kënne mer déi Saachen nach méi organiséieren a vläicht méi cibléiert, well och dass, och wann, wann an der Maartplaz gespillt gëtt a wann een net gutt kommunizéiert, ma dann, dann, dann verpasse mer grad déi, déi Idee vun, vum Deelen. An et ass awer wichteg, dass, dass mir eis Partneren eeben mat hire Réseauen mat, mat abannen, fir, fir dass mir eeben déi schéin Ecker, déi mir zu Iechternach hunn, nach méi lieweg gestalten mat esou klengen Eventer. Den Yves hat virdrun den Nuetsfloumaart ugeschwat, mee dat wär och flott vläicht fir esou en Event, deen immens gutt funktionéiert, vläicht dann eebe mat engem Nuetsconcert dobaussen ze kombinéieren, wou mer schonn d'Leit hätten an da brauch een net extra vill Kommunikatioun ze maachen, mee dass een da mam Syndicat schwätzt, esou, hei kuck, Bann dech un déi Leit un an da kuck, dass do eppes méiglech ass an dass d'Leit am Genoss vu sou Plaze kommen a vläicht och do esou Concerten organiséiert ginn. Mat der Musekschoul? Mat der Musekschoul. Ah, mat der, ass dat eng Fro? Also mat der, mat der Musekschoul ass. Also ech kann net fir d'Musekschoul schwätzen, mee dat war esou mäin éischte Gedanke, wou ech mer gesot hunn, am Prinzip kinnt een d'Musekschoul jo och elo froen, ze soen, dat kinnt jo och esou een Element sinn, ze soen, deene jonke Mënschen, déi am Gaang si Musek ze léieren, wierklech d'Méiglechkeet ze ginn, dobaussen am Prinzip och virum Public ze spillen. Dat ass eng wonnerschéi Kuliss, déi mer, déi mer hei haten dofir. Also ech hat och mam Nadine geschwat, also si hunn dat am Radar, awer et ass awer wichteg, datt een dat awer méi punktuell mécht, datt een dann d'Schüler och dorop virbereet, datt dat net op eemol, datt, datt dat kee Flop gëtt, mee datt et wierklech eng, eng flott Erfahrung gëtt fir e Jonken, deen an, an esou engem schéine Kader, an enger schéiner Kuliss kann, kann Musek ausüben. Esou vill e kuerzen Abléck an dat, wat an de Workshoppen erauskomm ass. Also wéi gesot, et ass wierklech just nëmmen en immens klengen Deel. Eleng wann Der d'Kaart kuckt hei op der Säit, do stinn nach vill, vill, vill méi Saachen drop. An Dir gesitt, et sinn och nach vill méi Iddien entwéckelt ginn. Wat mir op alle Fall mat deene Saache maachen, dat geet alles e bësselchen aneschters opgeschafft, wéi Der et do gesitt, zréck an de Schäfferot, fir ze soen, Sécher sinn do villäicht och Iddien derbäi, déi d'éischt emol net realiséierbar ausgesinn, mee villäicht beim zweeten Kucken oder beim beim drëtte Kucken sech een sech op eemol d'Fro stelle kann, villäicht awer dach, villäicht net direkt, villäicht fir iergendwann eng Kéier spéider. Also ech denken, et sinn eng ganz Rei immens interessant Iddien derbäi, déi an dat eraspillen, wat Der souwisou scho maacht, fir dat nach eng Kéier weiderhin ze ënnerstëtzen a wat wahrscheinlech och hëlleft, Iech dann nach eng eegen Nues ze ginn. Also well momentan, esou wéi et do steet, sinn et eenzel Projeten, déi, déi nieftenaner stinn. Awer ech denken, Dir kritt ganz vill Iddie mat op, mat op de Wee, déi duerchaus zesummenhänken, wou een och Verbindunge kann hierstellen, wou een Iech dann nach mat Sécherheet kann eng Nues draus formen, sou soen. Dat mécht, dat mécht eis op alle Fall aus. Ech notzen awer op alle Fall déi Geleegenheet als Schlusswuert. Also Ech hu jo déi zwee Workshoppe matgemaach a mat de Leit geschafft an ech muss Iech soen, et war immens interessant an immens spannend. Deen éischten huet och immens vill Spaass gemaach. Et war immens schéin ze gesinn, wéi d'Leit am Krees de ganzen Zäit ronderëm gelaf sinn, vu Plakat zu Paklat an a Klenggruppen hu mussen hir Iddien ausschaffen a sech hunn herno mussen op 23 Themen eenegen. A ganz spannend war et wierklech an deem zweete Workshop mat de Bierger ze gesinn, wéi intensiv un deenen Dëscher diskutéiert ginn ass. Also D'Zäit ass esou schnell verflunn, ech hätt am léifsten nach eng Stonn hannendru gehaangen, well et war wierklech immens schéin ze gesinn an wéi d'Leit am Prinzip bis am Jumm waren, war de Workshop eigentlech scho quasi eriwwer. An ech ka mech erënneren, dat mer zum Schluss dann nach do stungen an diskutéiert hunn, wou se gesot hunn, esou, Lo kommen d'Iddien, lo kommen d'Iddien. Wou mer gesot hunn, okay, Festhalen an un de Schäfferot eraginn. Mir kënnen déi Wordclouden do roueg nach e Stéck weider ausweiden, also dass mat ënnen ass ëmmer nach Plaz, wou ee Saache kann derbäischreiwen. Mee op alle Fall, alles wat geschafft ginn ass, geet net verluer. Dir kritt dat mat an ech denken, et ass bei Iech dann a gudden Hänn, fir eppes Kreatives draus ze maachen. Also mir hu jo den Owend vill iwwer Kreativitéit geschwat. Ech denken, et ass elo un Iech. A mir haten och gesot. Wann et elo am Prinzip Richtung Patt geet, sti mer Iech natierlech och ganz gären nach Ried an Äntwert, fir wann nach iergendwéi Froen sinn. Jo, ech hunn de Georges gefrot, Fänks du un? Huet e gesot, Fänks du un. E puer Wuert, also déi Workshopen, dat ass an der Rei. An ech wollt just beim Séi eppes derbäi flécken. Do läit een, do läit een Insel, déi gëtt Wuerminsel genannt oder Fëscherinsel. Déi war ursprünglech geplangt fir e groussen Hotel drop ze setzen. En Hotel hätt dee ganze Séi op d'Kopp gedréit, d'Infrastrukturen, Logistik, dat war net ze maachen. De Plang, deen huet do geleeën. Déi Insel läit do als Fëscherinsel, dat muss net sënn. An du ass e Plang entwéckelt ginn, fir op där Insel en zousätzlechen Attrait ze schafen. Et ass gesicht ginn no ener Miniaturstad etc. Et ass awer och gesicht ginn, fir se zu ener kultureller an natur naturnoer Plaz ze maachen. An do gëtt et op ville Plazen am Ausland, zum Beispill an der Stad Lëtzebuerg, et gëtt se zu Frankfurt, do hu se Buedem opgeschott, se hu verschidden Zorte vu Buedem gemaach, se hu Planzen dohinner bruet, se hu Steng dohinner bruet an se hunn e Kulturwee draus gebruet, draus gemaach. Dat misst, nodeem de Séi esou ass, wann, wéi en, wéi en nach ni war, nämlech eemoleg schéin an och esou gesicht, wou ee misst onbedéngt och eng Kéier emol zielen, wéivill Leit do eraginn. Et gëtt 3 grouss Entréeën an da gitt Der gesinn, ech sinn iwwerzeegt dervun, datt et eent vun deene Plazen ass, déi am meeschte besicht ginn als Noerholungszil vu Lëtzebuerg an am Ausland och. Dat, dat zum Séi, dat muss e Plang sënn fir, fir Joren, mä dat giff sech ouni Zweiwel maache loossen, wann ee vun der Idee Ofstand hëlt, fir se ze bebauen. An 't ass alles do, 't ass Stroum do, 't ass Waasser do, 't leien all Zorte vu Leitungen do, souguer d'Mineralquell läit an enger Kofferleitung do. Dat dat zum Séi einfach als Ureegung, fir datt dat och net verluer geet. Dann eppes wat zur Orangerie, Ech war ëmmer der Meenung, datt d'Orangerie eent vun den attraktiivste Plazen ass vu ganz Lëtzebuerg, déi s de soss néierens fënns an déi verlooss ass. Déi verlooss ass. De Georges Wenig huet nach d'Dier maache gelooss an dono e puer Männercher dohinner gesat a well ass et do. De Lycée huet 4 Säll dran. Dat sënn déi schéinste Säll fir Schoul ze halen, well de Proff ëmmer ze spéit kënnt do. An d'Schüler, wann de Proff net ze spéit kënnt, kommen d'Schüler ze spéit. Dat ass ideal an dat gëtt et och néierens a ganz Lëtzebuerg. Mä déi Plaz ass ze schued, ze schued, fir do, fir se esou ze notzen, wéi se well do ass. An dat besonnesch, wou de Lycée vum Stat d'Gendarmerie bäikritt huet, plus, plus, a lo eng nei Sportshal kréit an nach esou vill Säll, Sportssäll derbäi huet. An, froen ech mech, dat weess de Buergermeeschter, eng nei Sportshal baut, Nodeems si dem Monument all Seegel gestrach hunn, op eng schänterlich Aart a Weis, wahrscheinlech op Staatsterrain. D'Sportshal vum Lycée ass op Gemengenterrain. Voilà, voilà. Also du muss dat, ech trauen dir zou, dass de dat aushandels oder dass de do tricks, bis datt dat do ass. Wann de Staat schonn deen Drock op Echternach mécht, wéi dat ni de Fall war, da gëtt et eng Konterpartie. An déi best Konterpartie ass d'Orangerie, wou een e formidabele Gaart huet, e bannendran, wann Der do, Ricardo, wann s de do eragees, da geséis de Schifertafelen do. Also ech weess net, ob een do eng Visite guidée fir Touriste maache kann. Dat dozou. An dann eppes, wat mer wierklech um Häerz läit, Dat ass den Iwwergank, den Iwwergank vum neie Quartier Gare. riwwer op Echternach. D'Stad Echternach huet en Tissu urbain, deen eemoleg ass. Mir liewe vun der Qualitéit vun där ganzer Uertschaft. An déi Qualitéit huet an de letzte Jahre gelidden, vill, also duerch déi Projeten, déi d'Gemeng gemaach huet, hanner deenen ech stinn, dat ass absolut kee Problem do, awer och privater se gemaach ginn, ganz grousser. Dat heescht, de Buedembelag ass net méi esou, wéi e war, an den Entretien vun der Haler Gaass ass och net deen, wéi e misst sënn. Fortkomm ass ënnen e Boum, fortkomm ass de Buer, deen ënne war, a fortkomm ass de Kiosk. Déi waren, souwäit wéi ech mech erënnere kann, dat muss de Georges awer wëssen, war op jidde Fall dee Kiosk esou gebaut, datt een e mat engem Schrauwenzéier hätte kënnen ofmontéieren an iergendwou opriichten. Déi Foussgängerzon, do muss se, de Foussgängerzon muss sou sënn, datt se eng Verbindung zu deem alen Echternach duerstellt. An dat, wann een de Quartier Gare anescht behandelt, dat muss ee gesinn, dat weess keen, wat do geschitt, deen dierf op jidde Fall net behandelt gi wéi Düsseldorf oder, oder Köln oder iergendeen, iergendeen Stadland vir an Däitsch, an Däitschland. Och dee Quartier muss eng Verbindung zur Geschicht vun Echternach hunn, wann et net zum Willibrord ass, deen hu mer jo verbannt bei d'Kräizkapell, da muss et eng Verbindung sënn zu de Legenden, zur Natur, zum, zu all deem wat d'Stad Echternach ausmécht. Do, an déi Bueren déi do sënn, wësst ech gär, ob déi weider, ob se kënne funktionéieren, ob Der plangt fir se ewech, fir se ewechzehuelen, ob déi Pompelen, déi deemools gemaach gi sinn, an d'Waasser, wat sollt 10 Meter niewent der Sauer ugebuert ginn, ob dat notzbar ass oder ob Der elo eng nei Foussgängerzon plangt. Wann dat de Fall ass, gëtt et en Affaire vu Geld, gëtt awer virun allem en Affaire vu Sensibilitéit an et gëtt en Affaire vun Ubannen un d'Stad Echternach zu enger Zäit, wou just déi oner esou gelidden hunn ënner dem Héichwaasser. Ech soen Iech Merci. Ganz gär geschitt. Genau esou, genau esou Diskussioune sinn am zweete Workshop gelaf. Also vun dohier. Ech hunn se net fonnt. Nee, vum Prinzip hier. Ze soe vum Prinzip hier, an dofir sinn déi, sinn déi, sinn déi Workshoppen eigentlech och geduecht, fir ze soe wann ech eng Iddi hunn, dofir géif ech Iech op alle Fall invitéieren, Är Iddi vum Séi, schreift se op, hänkt se derbäi. Dass, et hänkt genuch Plaz, also um Panneau kënnt Der et, Dir kënnt et och direkt op de Panneau mat derbäi schreiwen. Fro, déi jo jiddwereen heibanne kennt. D'Wourecht ass an der Politik konkret. D'Fro ass jo, wat genau hätt Der gären, wéi soll et ausgesinn? Mir haten, dat ass genau wéi mat der Orangerie, mir haten déi Diskussiounen am Workshop och, ze soen, d'Fro ass dann, wat soll dann an der Orangerie, wat, wat soll dann do dra sinn? Well d'Fro ass natierlech, wann, Dir kënnt natierlech bei Bâtiments publics soen, mir hätten et gären, mee natierlech ass et méi einfach, Wann een natierlech och weess, wat wëll ech dann domadder maachen. An, an déi Iddi, dem Bierger iwwerhaapt och d'Méiglechkeet ze ginn, ze soen, Gitt eis Iddien, fir dat eben halt genau dat evitéiert gëtt, dat am Prinzip dann herno et da just heescht, de Schäfferot huet dat decidéiert. Wat kinnten Iddie sinn? Wat kinnt ech mir als Bierger doranner virstellen? Wat net ëmmer heescht, datt een ëmmer alles kritt, mee wat méi Iddien op den Dësch kommen, wat et méi einfach gëtt, iwwer Iddien och ze diskutéieren. Awer ech giff, ech wëll Iech net d'Wuert huelen, ech giff just ganz gären, Dir hutt d'Wuert geholl. An den, an deen dohinner kënnt kommen, de Parzeläin vun deen am Lycée selwer gemaach ginn ass, do kënnt de Scriptorium weider ausgebaut ginn. Etc. Eng Onmass vu Saache kann een do dra maachen. Gehéiert alles op Dësch mat. Den Archiv kann een dra maachen. Georges. Duerf ech, Här Buergermeeschter? Selbstverständlech. Jo, ech fueren do mol einfach matzen an de Koup dran. De Kulturwee, deen ass elo 22 Joer laang do. Et ass ganz kloer, datt muss dru geschafft ginn. Ech wëll awer just soen, de Konzept vun deem Kulturwee, dee kënnt vum Büro Wilmotte vu Paräis an e war fir d'Joer 2000 war dee Büro engagéiert ginn. En huet och gehollef an der Stad de Wenzelsturm an an den Ableger dervun ass op Echternach komm. Et sinn der awer nach an d'Land komm. Alles, wat deemools konzipéiert ginn ass zu Paräis, vun Texter a vu Placken, ass nach do. 't ass beim Büro Grün an der Stad, deen d'Schëlder mécht. Do si sämtlech Klischeeën. 't ass deen eenzegen, dee kann op d'Glas kann drécken. 't ka soss keen dat. Hei an der Groussregioun muss een all Kéier ganz wäit fueren an en extra Uewen, fir déi Texter doranner eranzebrennen. Also wat de Kulturwee ugeet, quitte, ech ginn Iech Recht, op Plazen ass e vläicht e bësse laang. Et kënnt een en, an dat war eng Proposition, déi ass an deem Grupp gemeet gi vun, ech mengen, dem José Huth, mengen ech, et kënnt een en och an zwee deelen. Dat wier och wichteg. Lo wëll ech awer soen, wann een iwwer dee Kulturwee geet, do feelen net nëmme Placken, mee déi 6 Tier, déi de Stat an d'Rei gesat huet fir de Kont vun der Gemeng, Yves, déi fänken un zouzewuessen. Zouzewuessen. Et wiisst uewen eran, wou Leit wunnen, wiisst den Efeu eran, gitt kucken an esou virun. Dann ass e ganz interessant Stéck vun eiser Buergmauer, wat mat déi eelst aus dem Land ass, vun 1236 mindestens geet se zréck, ass hei um Parking a Kack. Do ass nach e Laufsteg, wéi en am Mëttelalter gebraucht ginn ass, deen ass ganz zougewuess, dee gesäit een guer net méi, guer net méi. D'Elektresch vun der Pierre et Paul a vun der Basilika si futti, lo ginn et zwee Joer. Ech hunn e Bréif un d'Gemeng geschriwwen, ech hunn dee Bréif répétéiert, ech hu verschiddene Leit, déi Verantwortung an der Gemeng hunn, hunn ech dat gesot. Et sinn nach aner Saachen, a Dir hutt d'Butteker ugeschwat, do wollt ech awer just soen, wat d'Butteker ugeet, leider ginn et der ëmmer méi, dat ass ganz, ganz ellen. Et kënnt een awer an déi Vitrinnen, a mir hunn et elo virdemonstréiert mam Futtball, deen elo seng 100 Joer al ginn ass, hu mer eng Vitrinn, déi leider ersoff ass elo am Héichwaasser, hu mer eng Vitrinn geméit, Déi huet bal näischt kascht, mee mir hunn al Fotoe geholl an kënnt een d'Geschicht vun Echternach zum Beispill, kënnt een, do hu mer genuch Literatur driwwer an hu genuch Panneauen driwwer, kënnt ee vergréisseren. Et ass hei direkt niewendrun zu Hierber ass e Betrib, dee kann dat alles maachen, deen huet dat och elo gemeet. Et kann een eng ganz Partie Informatiounen méi un d'Touriste ginn an un d'Leit vun hei, an an engems déi Vitrinnen, déi elo wierklech miserabel ausgesinn, oppoléieren. Et kann een d'Veräiner presentéieren, et kann een dem Jos seng Fësch esouguer dra presentéieren. Also, et kann, et kann een d'Fënsteren nei opfëlle mat esou Themaen. Dat ass, mengen ech, guer kee Problem. Ech kommen e bësse méi op dat elo zréck, Wat mech och stéiert, an entschëlleg Yves, du hues et awer ugeschwat, ech muss et soen, déi Vëlosstännere si ganz nëtzlech, si gutt, mee se stinn net op der richteger Plaz. Wann ech eng Foto elo wëll man hei vun der fantastesch Vue mam Fer-Forgé, wësst Der wat ech do drop kréien? Vëloen, Vëlosstänneren. An den Avant-plan kritt Der Vëlosstänneren, déi mussen awer net do stoen. Ech kënnt mer virstellen, datt een elo virun fréieren Hotel Tockert, do ass jo awer vill Plaz, datt een do e Vëlosparking giff maachen, loosse mer et emol esou nennen. Et stinn och Vëloen, Vëlosstännere virun der allereelster Plaz aus Echternach, an dat ass en face vum Dënzel, wou Der déi Kolonnen hutt, déi romanesch Kolonne sinn, déi ginn ëm d'eeleft, zwieleft Joerhonnert ginn déi zréck, do stinn elo Vëlosstännere virdrun. Déi sinn esou fest an de Buedem geméit, do musst Der mam Presslufthummel kommen. Dat si Klengegkeeten, déi dräimol näischt kaschten. Bon, da loosse mer elo vläicht op aner Saache kommen. Wann Der wëllt eng Attraktivitéit op Iechternach kréien, sans pareil, mee da loosst d'Réimer Villa endlech ausgruewen, ganz ausgruewen. Also deen hei sëtzt op dëser Plaz, deen huet se mat senge Studente fonnt an ech hunn se och an d'Rei kritt. Elo ass een Drëttel vun der Réimervilla ass ausgegruewen. Een Drëttel! Dat anert läit alles virdrun. Dat misst ugeleiert ginn. Do misst ee soen, hei komm, elo fänke mer emol erëm domadder un. D'Musek ass ugeschwat ginn. Ech si glécklecherweis nach ëmmer Musikant an ech sinn et ganz gär. Ech wollt awer soen, et war hei an Echternach, wat mer genannt hunn Echternach en musique. Dat war e Risefest, e Risefest. Et war am Kader vum Festival. Et war d'Fête de la musique ass do, et sinn der net méi vill, déi nach spillen. Dohannen ass vläicht een, dee weess dat, well deen, deen hei sëtzt, dee spillt och all Joer. Ech spillen och dëst Joer erëm eng Kéier do. Mee et misste vill Leit deen Dag dorëmmer sëtzen a Musek spillen. Also do kënnt een och emol d'Musekschoul mobiliséieren an esou virun. Also ech hunn nëmmen e puer Saachen elo ugeschwat, et sinn der awer vill méi. Ech hunn och esou Ziedelen dohinner gehaang, ech mengen déi hänken awer net do, ech hu se déi lescht Kéier. Wat nach Är Ziedelen, déi weess ech. Sinn se, si giel Ziedelen, da fanne mer se och erëm. Also déi Ziedelen, déi Dir beim beim Workshop nodréiglech drugehaangen hutt, déi hänken nach dodrun an déi sinn och, déi sinn och alleguerte mat verschrëftlecht ginn an déi sinn och alleguerten drop. Dat weess ech, well ech weess, datt mer duerno nach driwwer geschwat haten. Also dofir, dat wat Dir gesot hutt, geet souwiso elo nach eng Kéier un de Schäfferot. Also vun dohier ass et net verluer. Nee, ech hat just, sinn eng Kéier derduerch gaangen, ech hu se net gesinn. Mee ëmmerhin, et ass esou vill ze man, wat an engem éischten Ulaf mol kee Geld kascht. Dat kascht kee Geld. Datt mer d'Leit alleguerten op der Maartplaz esou wäit kritt hunn, datt se Blumme sollen eraushänken. Mee dat waren d'Leit net, mee dat war de Syndicat d'initiative, deen huet d'Blumme bestallt. En huet se dohinner setze gelooss an en huet Präisser ginn an Diplome ginn. Der musst, wat d'Leit maachen, wat positiv ass, dat musst Der unerkennen. An duerfir hu mer all Joer e Concours gemeet, mer hu Präisser verdeelt. Dat war, jee, dat war eng ganz Affär, fir am Fong geholl, datt d'Leit sech erëm solle méi identifizéiere mat hirer Stad. An ech mengen, do ass den Haaptproblem. Dat ass e Problem vun Identifikatioun, déi ass némme genuch do. Némme genuch. An dofir denken ech, sinn eben halt genau esou Momenter absolut wichteg, wou een d'Méiglechkeet huet, genau déi Saachen, déi engem wichteg sinn, op de Pabeier och kënnen ze bréngen. Well et, wéi gesot, lo, lo sti se um Pabeier a si ginn och mat. Wa se net, wa se just geschwat gi si se just geschwat. Da geet et riets eran a lénks eraus. An Wéi Dir och sot, wann een eng ganz Rei kreativ Iddien huet, denken ech, ass et wichteg, datt ee se festhält a matgëtt. Natierlech, wéi gesot, kann net ëmmer alles ëmgesat ginn, mee wann ech mech drun erënneren an déi Diskussioun, déi mer um Dësch och haten, sinn awer immens vill Iddie bei Iech och um Dësch gewiescht an déi laang diskutéiert gi sinn an intensiv diskutéiert gi sinn an déi si och alleguerten esou festgehale ginn. Nee, Dir musst ënnerscheeden. E Bierger, e Biergerworkshop, an och wann een Iddien ausschafft, heescht net, datt alles eent zu eent iwwersat gëtt. Wa mer alles dat, wat déi 3 Gruppen ausgeschafft hunn, giffen eent zu eent iwwersetzen, ech ginn elo mol dervun aus, d'Gemeng huet hei Suen, datt mer alles kënne maachen, da bäisse sech déi Iddie géigesäiteg, soen ech mol, an de Fouss, well verschidde, well eenzel Leit hätte gären dat op där dote Plaz an anerer hätte gären dat op deeër Plaz. Wichteg ass awer ze wëssen, wat gëtt et un Iddien? An et muss natierlech e Kompromëss fonnt ginn. Mee wann déi Iddien d'éischt emol net um Pabeier sinn, dann gëtt natierlech ëmmer just nëmmen dat eent gemat. Also wéi gesot, et heescht net, wann een eppes, also dat zielt och fir de Workshop, deen éischte mam Schäfferot a mat, mat den Acteure vum Tourismus, also ech kann Iech soen, déi haten och ganz vill Iddien, déi se gären ëmgesat hätten, déi se doudsécher esou och net kréien, also zumindest net direkt. An dorëms geet et och net. Mee wann Iddien do sinn, da kënne se och diskutéiert sinn. An verschiddener kann een effektiv, wéi Dir sot, direkt ëmsetzen, anerer si fir méi mëttelfristeg, anerer fir laangfristeg. Mee wann d'Iddien d'éischt emol um Dësch sinn, da kann ee se diskutéieren. Soulaang se do net leien, geschitt net vill. An dofir kënn, also kann ech ëmmer nëmme, wann ech esou Workshop maachen, d'Leit motivéieren ze soen, méiglechst vill drop ze schaffen a méiglechst vill auszeschaffen a konkret och ze sinn. Ech weess, ech hat mat där enger Grupp, hu mer iwwert d'Vëlosstännere geschwat, ze soen, wou ass genau déi Plaz, wou Dir se gifft hisetzen? An, bon, si hunn du gesot, de Stadplang ass elo e bësse kleng, fir et explizit ze maachen, awer esou ze soen, dat sinn awer Froen, déi wichteg sinn, ze soen, wou géingt Dir se, wou, wou giff Dir se als Bierger hisetzen? Dat heescht nach laang net onbedéngt, dat d'Gemeng et herno wahrscheinlech och esou ëmsetzt, mee Dir gitt der Gemeng vläicht Iddien, op déi se guer net, un déi se guer net geduecht hat. Also, et ass jo net. Ech, also, ech wëll Iech elo net, net ze no trieden, mee ech denken och dem Buergermeeschter an dem Här Marques falen d'Iddien net owes am Schlof an. Ne? Also dat, dat si och Diskussiounen, déi, déi, déi am Schäfferot gefouert ginn. An all nei Iddi, déi derbäi kënnt, kann ee mat an d'Diskussioun eranhuelen. An dat hunn ech zumindest am zweete Workshop immens interessant fonnt ze gesinn, wéi, also wéi intensiv Iech Iechternach och um Häerz läit. Also dat ass net, dat ass net immens oft esou, dat, dat een esou vill Leit un engem Dësch sëtzen huet, deenen et wichteg ass, wat do geschitt, wou se liewen, an déi wëllen do mat dru schaffen. A wéi gesot, eng ganz Rei Iddie si jo nach och do net ganz konkret, dat ass jo och d'éischt emol vag festgehalen. Wahrscheinlech misst ee sech elo nach eng Kéier dohinner setzen an eenzel Saachen eraushuelen a soen, wéi kinnt een elo an engem drëtte Workshop déi Elementer nach vill méi konkret op de Pabeier bréngen, zum Beispill Bierger a Schäfferot zesummen, als Ureegung un Iech. Dierf ech vläicht nach eppes Klenges hannendru soen, ma dann, da sinn ech awer roueg. Also, et ass vun der Musek geschwat ginn. Virum Dënzelt ware ganz vill Concerten. Soll ech Iech soen, wéi vill dat der an engem Joer do waren? 37. Sou, 37, dat de Syndicat d'initiative organiséiert huet. Wéi vill waren der als Maximum ee Joer do a ganz Echternach? 51! 51! Virum, virun der Orangerie ware Concerten. Am Gaart vun der Orangerie waren zum Beispill déi Berliner Blechbläser waren hei. Virum, also am Park virum Pavillon ware Concerten. Am Pavillon ware Concerten. Et waren der bëssen iwwerall, mä et waren der virun allem, an do muss ech awer soen, do hunn ech awer wierklech d'Welt net méi verstan, hu mer e mobile Kiosk op d'Gare gesat, deen ugeschrauft ginn ass, d'Ponts-et-Chaussées vun Dikrech huet en realiséiert. Deen ass elo a kleng Stécker geschnidden. Dee gëtt et net méi. Mee deen hätt ee kënnen op de Séi setzen. Et hätt een en egal wuer kënne setzen, wat en net gehënnert hätt. Et war deemools esou gemeet ginn, well dee Wee, wou d'Busse fueren, well déi Bussen no laanscht gefuer gi sinn. Do ass gesot ginn, da maache mer e Mobil, da kann en deplacéiert ginn. Elo ass en en petites pièces. Also, ech weess net, wat e kascht huet. Mäi Betrib huet en och net bezuelt, mee d'Ponts-Chaussées vun Dikrich huet e bezuelt. Wat sollen déi doriwwer denken elo? Jo, dierf ech eppes bäiflécken do? Et ass esou, datt mer den historesche Patrimoine zu Iechternach hunn, deen et soss net zu Lëtzebuerg gëtt. Dee Koup vu Patrimoine culturel, architectural, dee wäit zréckgeet bis an elo an d'néngt Joerhonnert. Zum Schluss war de Siegfried och nach vun hei. Dee Patrimoine, dee Patrimoine ass d'Basis vun allem, wat lei zu Echternach passéiert ass a wat deemnächst an den nächste Joerzéngten a vläicht Joerhonnerten och passéiert. An zu deem Patrimoine gehéiert dat, wat dee Georges net just a Form vum Kiosk ugeschwat huet, gehéiert och d'Haler Gaass. Déi ass gemaach ginn, elo net well ech do derbäi war, wéi mer dat gemaach hunn, mä dat ass och e Stéck vum Patrimoine an dat bënnt déi Echternacher zesummen. Wat ech fäerten, ass, datt elo vu bausseran en Aménagement geschéit an deem formidabele Quartier Gare, deen net déi Verbindung méi hierstellt zur Stad Echternach. Da gi mer eppes op. An esou kann dee Schäfferot an dee Gemengerot kann och net an den nächste Jahre esou funktionéieren, datt en der Gefahr, datt d'Stad Iechternach der Gefahr aussetzt, fir dee Patrimoine net ze fleegen. An nach eng Kéier, wann Dir, zu deem Patrimoine gehéiert och d'Orangerie, wann Der déi verlaangt, wann Der Propose maacht, fir déi ze kréien, huet Der ganz Iechternach op Ärer Säit. Ganz Iechternach. An wann Der do wëllt eng Petitioun maachen, déi kritt Der. An Der sëtzt un engem gewëssenen Hiewel, un engem gewëssenen Hiewel, well de Staat, deen ass, deen ass och an der Bringpositioun, dee muss eppes, eppes bréngen. E kann net ëmmer nëmme vun uewen dirigéieren. Déi, si maachen bottom down, dat ass deen neie Begrëff. Dat geet net. Do sënn dir down an d'Bierger sënn och down. An uewe sëtzen der, déi soen, mir man et mat de Bierger, dat heescht, mir man et esou, wéi mir wëllen an dir passt iech un. Ech kann nëmmen proposéieren, fir, passt op, datt déi Essenz vun Echternach net verluer geet, a sief et och nëmme 40 Jar al, a probéiert fir de Staat a Bewegung ze setzen, datt nees hëlleft. Der Plaz keen Sabotage ze man, mee e blockéiert, dat ass indiskutabel. Ech giff proposéieren, datt mer elo awer bei de Patt ginn a mer kënnen do gemittlech beim Patt a bei engem Schnittchen nach weider diskutéieren. Merci.